Isikolo samabanga aphakamileyo iDaliwonga eSoweto eRhawutini sizingomb'isifuba ngeembasa eziliqela ezizuzwa ziititshala ngokugqwesa phantse kuzo zonke izifundo.Umdidiyeli weendaba zethu uNtsiki Nohiya nomfoti Kay Makhubele batyelele eSikolo nanjengoko namhlanje ilusuku lweetitshala kuzwelonke, nalapho kulindeleke ukuba kubekho ezawelwa ngumq'esandleni ngenxa yegalelo lazo kwimfundo ephum'izandla. Isikolo samabanga aphakamileyo iDaliwonga sinomfundi okwidyunivesithi yaseKapa ofumana ikhulu ekhulwini 100% kwisifundo sezibalo ngo-2020. Kulo msebenzi kanye ubangele ukuba isebe lemfundo libambe ngazibini kwiititshala nangona iDaliwonga ingamenywanga kulo nyaka nje. Kune-trophies tourism. It's a global teacher award tourism where a teacher was awarded a certificate and nabantwana bayithu. It was a research project, then bakhona ukuphuma number 2 national. Nesekela nqununu unkosikazi Sibiya uthi isebe libonile imeko abathubeleza phantsi kwazo bezititshala. Isenzo se-department sokwazi ukuthi sikhomelise othisha ngemisebenzi yabo emihle abayenzayo siyinto enkulu kakhulu, ngoba mawuthisha ubhekene nokuningi. Mawuthisha umzali, uba i-social worker, uba yonke into enganeni. We have a kind of like a friendship type of vibe, so ukuthi I can talk to him or her, I know my yini ngifuna ukukhuluma ngayo. Othisha bayasithanda nasawathanda ba-dedicated kumsebenzi ukuthi basincede ukuba siphumulele bomethu emfundweni nasebomini. Kanti nabo bebefudula bengabantwana besikolo balincoma inyathelo lesebe ngelithi iititshala sisizathu sokuba babe namhlanje banekamva eliqaqambileyo noxa nje kungelula. Nam njengomfundi sisintsiki ndike ndabanazo iititshala ezinjalo ebezenza isiqinisekiso sokuba siyaphumelela ebomini zisiququzela uba siyithande imfundo ukuze sibe zizinto namhlanje. Umbutho weetitshala isatu ngomlomo kaNomusa Cembi kwicandelo lonxibelelwano noonondaba, isebe lenza umsebenzi oncomekayo abathemba ukuba nezikolo ezilambathayo ngezixhobo zokusebenza zawude zibonelelwe. Ukufundisa umntwana kukufundisa ingingqi, ze ingingqi xa ifundile loo nto ithethe ukuba isizwe sinokhanyiselo. Yiyo loo nto isebe lemfundo esiseko ligqibe ekubeni lithi halala kumaqobo namaqobokazana ngokuxhobisa umlisela nomthinjane weli lizwe ngelifa eligama lalo imfundo. Kwiindaba zethu kuChannel 163 ngokuphathelwa Newsroom Africa, ndinguNtsiki Nohiya kwisikolo samabanga aphakamileyo iDaliwonga eSoweto.